Pria ini telah menyimpan harta karun yang sangat berharga, yaitu mobil klasik bermerek Corvette yang dikeluarkan pada tahun 1599. Mobil itu sangat terlihat kusam dan seluruh bodi dipenuhi oleh debu. Lalu pria pemilik sang mobil berinisiatif untuk membersihkan mobil yang sudah dipenuhi debu yang menjijikan. Setelah mobil itu dibersihkan, lihatlah kecantikan dari mobil itu memberi kesan tua yang klasik. Selain itu, mobil tersebut mempunyai harga yang fantastis sekali. Apakah kalian berminat punya mobil klasik tersebut? Like dan subscribe!